Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle göç güncellemesi hakkında konuşuyor olacağız. Neden göç güncellemesi hakkında konuşuyoruz? Çünkü bazı dostlarımız Türk chatlerinde gördüğüm üzere bu durumu biraz yanlış anlamışlar. Bunun giderilmesi için birazcık daha netleştirilmesi için kimleri negatif etkiliyor, kimleri ne şekilde etkiliyor bundan bahsedeceğim aslında. Direkt böyle metnin üzerinden geçmeyeceğim tam olarak. Bir de sonunda Çinlilerin hazırlamış olduğu bir şema var. Onu da göstereceğim. Daha net anlayacaksınız. Öncelikle dostlar, göç güncellemesi ile ilgili çok da bir negatif etki altında değilsiniz. Onu söylemeliyim. Son dönemin trendi olan bir eylem var. O negatif bir durum yaşadı. Onu da bu negatif durumdan etkilenmemesini nasıl sağlayacağınızı anlatacağım. Bir çıkış kapınız var. Ondan bahsedeceğim. Şimdi bu negatif etkilenen şey nedir? Ondan bahsedelim. Bu güncellemeyle oyun aslında size şunu diyor. Genç krallıkta yaşlı komutanları kullan, oyunun başı komutanları kullan, yeni çıkan komutanları temin edip oralarda kullanma. Oyun sana bunu diyor. Buna engel olacak aslında. Yaşlı bir krallıktan genç bir krallığa 2. KVK'ya göç etmekle ilgili herhangi bir engel söz konusu değil bu güncelleştirmede. Genç bir krallıktan yaşlı bir krallığa göç edip oradan güncel meta komutanlarını temin edip kendi krallığına dönmeni engel olmaya çalışıyor bu güncelleştirme. Neydi bu? Son dönemin trendi. İnsanlar 2. KVK, 3. KVK döneminden tutup bu kahraman marşı dediğimiz 8'li KVK dediğimiz KVK'ları oynayacak krallıklara göç edip Zenobia'yı, işte Maurya'yı, William'ı temin edip kendi krallıklarına geri dönüp bu komutanları kasmaya başlayıp 3. KVK'dan itibaren bunları kullanmaya çalışıyorlardı. Böyle bir meta yaşanmaya başlamıştı. Yani tam olarak daha oturmamıştı. Herkes yapmıyordu ama böyle bir şey yapılıyordu. Oyun aslında buna engel oluyor bu güncelleştirmeyle beraber. Birazcık metnin üzerinden geçelim. Ondan sonra bunu da şema ile birlikte açıklayacağım dostlar. Ama bunu yapmak isteyen dostlarımızın da halihazırda bunu nasıl yapabileceğini de söyleyeyim ben şimdiden. Şimdi dostlar, ayın 25'inde yani Mart'ın 25'inde bu güncelleştirme bu dönemde civarında diyor. Kesin bir tarih değil. O dönemde devreye girene kadar siz mevcut 2. 3. KVK'daki krallığınızdan göç edip orada o komutanları temin edip bu güncelleştirme gelse bile sorun yaşamadan kendi krallığınıza dönebileceksiniz. Çünkü burada yazılan şey yaşlı bir krallıktan 2. KVK'ya göç edemezsin değil ya da 3. KVK'ya göç edemezsin değil. Genç bir krallıktan o aşamaları yaşamadan bir anda en yeni KVK sistemine, en yeni KVK senaryosuna göç edemezsin diyor. Bunun sebebi de aslında bu KVK senaryosuyla ilgili çok fazla şikayet var. Yani insanlar diyor ki işte T5 KVK'sı yapmışsınız, bilmem ne yapmışsınız, işte çok zorlaştırmışsınız, oynayamıyoruz şöyle böyle falan diyor. Oyunda zaten diyor ki bu normal zaman dilimini oynasaydın sen zaten T5 olacaktın, komutanların iyi duruma gelecekti ve bu KVK'da çok da sıkıntı yaşamayacaktın. Bu yüzden de senin bir anda en genç krallıktan en yaşlı krallığa, en genç krallıktan en yaşlı krallığa geçişini engellemem lazım ki sen bununla ilgili şikayet belirtme bana diyor. Oyun aslında bunu sağlamaya çalışıyor benim anladığım kadarıyla. Halihazırda genç krallıktan gidip bir komutan almayı düşünüyorsanız herhangi bir engel yok. 25'ine kadar yaşlı bir krallığa gidip orada işte kart kralından, çarkından, işte valisinden vesairesinden temin edebilecekseniz gidin temin edin. Ondan sonra kendi genç krallığınıza dönün ve 3. KVK'dan itibaren bunu kullanın. Eğer oyun bir zaman sınırı koymazsa işte 140 gün, 310 gün gibi sınırlamalar mevcut şu anda. Bu 3. KVK'dan itibaren en son kullanılabilecek komutanları kullanabiliyorsunuz. Oyun yeni komutanlara tutup işte 410 gün gibi bir sınırlama koyarsa tabii ki bu yaptığınız çaba bir berhava olacak, havaya gidecek ama yine de şu anki sistemde bu güncelleştirme gelene kadar bu yeni meta olayını gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir de bakalım güncelleştirme bize ne diyormuş şemayı göstermeden önce. Birinci sezon işte krallığınızın tapınağıyla Kayıp Krallığın ilk sezonunu, ilk KVK'nızı oynadığınız döneme birinci sezon diyoruz diyor. İkinci sezon diyor işte ilk KVK'yı oynadıktan sonraki işte ikinci KVK'yı oynadığınız döneme diyor. Üçüncü sezon aydınlık karanlık senaryosunu ilk defa oynadığınız döneme söylenen bir şey olduğunu söylüyor. Fetih sezonunda aydınlık karanlık sonrası 8'li KVK veya Kahraman Marşı senaryosunu oynadığınız döneme denir diye bir açıklamada bulunmuş. Eskiden neydi? Benim krallığım 1429 mesela aydınlık karanlığı 2 kez yaşadı. Artık şimdi 1600'lü krallıklardan itibaren bu şuna döndü. Aydınlık karanlık senaryosunu bir kez oynuyorsunuz anlamına geliyor. Zamanında mesela
Bu birinci, ikinci KVK senaryosunun ikinci KVK döneminde, ikinci sezonu mesela 2 kere oynayan krallıklar da oldu. Yeni senaryo gelene kadar oyun onlara onu oynattı mesela. Bu durumlar yaşandı. Hatta 4 kez oynayan bile oldu aynı senaryoyu. Tuhaf tuhaf şeyler yaşandı oyunda. Neyse, bu senaryonun olmamasından dolayı olan bir durumdu. Gelelim buradaki açıklamalara. Diyor ki birinci KVK sezonundaysan birinci KVK sezonunu tamamlamış olan bir krallığa göç edemezsin diyor. Yani birinci KVK'da zaten göç olayı nasıl oluyordu? En son güncellemede yapıldı bu. Normalde birinci KVK'da tutup birinci KVK'ya göç ediyordunuz veya işte daha yaşlı krallıklara göç edebiliyordunuz. Ama işte birinci KVK'ya dışarıdan gelinemiyordu. Yani ikinci KVK'dan biri gelemiyordu. Veya üçüncü, dördüncü, beşinci. Şimdi zaten birinci KVK'ya göç dediğimiz şey sadece birinci KVK'yı oynayan insanlar arasında mevcut olan bir durumdu. Son güncelleştirmeyle ne yapmışlardı? Yükselen krallık diye bir şey getirmişlerdi. Eğer sen birinci KVK'yı oynuyorsan, birinci KVK'sı olan bir krallığa göç edeceksen, o krallıkta yükselen, gelişmekte olan güçlü bir krallıksa 10 milyonun altındaysan gidebiliyordun oraya. Başka türlü göç edemiyordun. Bu kuralı getirmişti oyun. Böylece hani yeni doğan krallıkların birçoğu ölü doğmasın diye böyle bir sistem yapmaya çalışmışlardı. Bundan dolayı böyle bir şey vardı. Yani siz zaten bu birinci maddeden etkilenmiyorsunuz. Büyük bir oyuncu kitlesi bundan etkilenmiyor. Çünkü ikinci sezondaysan 3, 4, 5, 10 fark etmez hangi sezonda olursan ol birinci KVK'ya zaten göç mümkün değildi. Gelelim İkinci sezonla ilgili söylenen şey. Diyor ki burada ikinci sezondaysan diyor ikinci sezona göç edebilirsin dostum diyor. Başka yere göç edemezsin diyor. 3'e gidemezsin diyor. Zaten 1'e gitmeni yasakladım diyor çoktan diyor. 2'den 2'ye gidebilirsin diyor. İkinci KVK başlamadıysa, başka krallık baktıysan, kazanacağına inanıyorsan ikinci KVK'yı oynayacak başka bir krallığa gidebilirsin. Ama KVK başlangıç süresine gelmediyse diyor. Burada da diyor ki 3. maddede 3. sezondaysan yani aydınlık karanlık senaryosu başlamak üzere olduğun bir dönemdeysen senin gidebileceğin yer diyor 2. KVK'ya ya da 3. KVK'ya başlama geri sayımı gelmemiş. Yani göçü sınırlı hale gelmemiş bir kralla göç edebilirsin dostum diyor. Herhangi bir sorunun yok senin diyor. 4. maddede de diyor ki sen diyor 2'yi oynadın, 3'ü oynadın, fetih sırasına geldin. Halihazırda fethiye gireceğin krallığı beğenmiyorsan herhangi bir fetih sezonunu oynayacak krallığa da gidebilirsin. 3. KVK'ya da gidebilirsin, 2. KVK'ya da gidebilirsin. Herhangi bir sorunun yok, keyfine bak dostum diyor. 5. maddede diyor ki zaten halihazırda hepimizin bilmesi gereken ve mevcut geçerli olan bir kural bu. İmperium krallıklara ve yükselen krallıklara kurallar var. Onlar dışında göç edemezsin diyor. Bu olay bu şekilde zaten herhangi bir sorun yok. Gelelim şemaya. İnsanların karıştırdığı kafalarını karıştıran şey nedir onu gösterelim şema üzerinden de. Şema üzerinden çok net bir şekilde gösteriyorum. Ekran resmi alarak aklınız takıldığında veya arkadaşlarınızdan aklı takılanlar varsa onları da gösterebilirsiniz. Ya da videonun linkini de atabilirsiniz. Burada diyor ki 2. KVK'sını oynayan bir oyuncuysan 2. KVK'ya gidebilirsin. 3. KVK'daysan 2'ye ve 3'e gidebilirsin. 4. KVK'ya geldiysen 2, 3, 4 gidebilirsin diyor. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Yani 2. KVK'dan tutup 4'e gidip komutan alıp sonra tekrar geri dönecek dostlarımız varsa güncelleştirme devreye girmeden eski bir krallığa göç edin, komutanları temin edin. Güncelleştirme geri devreye girmeden de geri dönüş yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız bir beğeni bırakıp kanala abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan hala sorular varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Sizler için cevaplandırıyor olacağım. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.